Hello everyone, kumrígsudung appíng Mising réngamém, ngo Kanchan Official YouTube channel sokké. Kapé appíngé aipé émna dungai, ngo sin aila dung. Appíngé sal dupé lagidang émna médak. Odokké silo ngolu Danisapori do:lu to porag kangkolo gídak. Danisapori do:lu to silo, okai first longé poragé. Odokké appíngé kabi kapé gílang, karon silo first longé, 3, 4, 5, 6, 7 tarik dopé dung. Odokké appíng Mising réngamém gígel kabiyépé émna ngo lupak líkdung. Odokké ngoluk Birna do:lu sokém, Danisapori do:lungé miném boríksukolo émna goktak. Odokké ngolu silo miném boríksukapé gídak. Bírmé bí sin gídak, odokké ngo sin gídak. Odokké ngolum siro pakka mane phone-ém nil ningkesu siyo. Ngolum aglíng sin sarubopé sage, namgor lo kumpénam émna ngolu mane tokala dung, odokké supak ngolu gítíl gírak lomma dorapé. Odokké last dopé kabilang, skip mapé video dém. Idé ngolukké mímbíré kato, appíngé kumam suru aké video sin do gídé bulu. Oke, ada appíngé dalam nado. Guys, odokké supak ngolu yampo ko. So, detgela appíngé kira dora sopé nidung, idé ngolukké baideu. Apongé asé. Asé mé tímoyé na, ngolu apongém típé. Asém lidung, idé ngolu asém lita. Supak Patori taniyém yamríksupé gídak, migom gídak, ngolukké yamsang takbong. Odokké idé ngolukké Danisapori mímbíré. Ngolu okadi, dina bai. Hi, hi. Hi, baby. Hi. Hey, गुरुत्व नहीं देता है हमको। हमको गुरुत्व नहीं देता है। तुम मुझे। मैं तो मुझे। Guys, Alohiyé mugé pakédé tedamnadung ajau ko. Odokké silo sékolo video do médubong. Bye bye.